Thank you very much for the warm welcome, and I just want to acknowledge the Rapano Anu people and pay my respects to the elders past and present, and thank them very much for the warm welcome to the country that we received over the last couple of days. Thank you very much. はい、皆さん、今回はラポロの皆さん、ラポロアイヌネーションの皆さんにまずは、この土地の皆さんに感謝をしたいと思います。この土地の年長者の皆様、そして先祖の皆様がこの土地を世話してきてくださったことに感謝いたしますし、またここ数日ですね、私たちが受けている素晴らしい歓待に対して感謝の言葉を述べたいと思います。皆さん本当にありがとうございます。Can I also acknowledge the Taiwan presentation? I thought that was absolutely wonderful. それから台湾の皆さんの発表も本当に素晴らしいと思いましたので感謝したいと思います。They told the Taiwan mob people told a similar story to us. With the exception of a few things that we haven't got in Australia, and that is a constitutional recognition of our people and our rights. 台湾の皆さんは私たちと本当に類似した似たようなお話をしてくださいましたが、唯一一つの違いはいわゆる憲法に私たちのこと、私たちの権利は載っていないということです。With that in mind, I think it'd be useful for our presentation to commence with a story from me about our struggle from the start. And the story starts with me. I'm a saltwater man from the New South Wales, from Australia, from the New South Wales south coast, around Bateman's Bay and Narooma, just south of Sydney. それでは今の話をもとに私の話を始めたいと思いますけれども、まずは私の物語を皆さんにお伝えしたいと思います。私はソルトウォーター、海の水の男でして、ソルトウォーターマンでして、シドニーから数百キロ離れた南のところ、サウスウェールズ州から来ております。We've been struggling for our fishing rights for over 50 to 60 years. And it's been a particularly nasty struggle and a dirty struggle and an unfair struggle. My people on the south coast of New South Wales are a very poor people. We haven't got many resources. We haven't got many jobs. The one thing we do know how is to fish. We're all fishermen. はい。それではこの私たちの50年から60年にも至るような漁業権の戦いについてのお話を進めさせていただきますけれども、この戦いは本当につらい、そして汚い、そして不公平な戦いです。私たちは決してお金持ちではなくて、私たちは貧しい人々です。私たちには資源もそれほどありませんし、また仕事もありません。私たちにできることといえば釣り漁業です。And I'm sure, like many of you in the audience and people that will probably be listening to this, if it wasn't for the fish and it wasn't for our knowledge to catch the fish when they were coming, when they were available, we would not have survived. そしてここにいらっしゃる皆様もそうだと思いますけれども、私たちにとって魚がなければ、私たちが魚を釣ってこなければ、捕獲してこなければ、魚が自由に活動できるような環境がなければ、私たちは今サバイブできていない、生き残っていないだろうというふうに思います。
it's really important that you all understand the fish that I'm talking about. And that is our cultural fish, our fish that we've lived on, caught and survived on, is abalone and lobsters. 皆さんにとって一つ理解していただきたいところは、私たちにとっての魚というふうに申し上げておりますものというのは、実際にはアワビ、それからロブスターになります。They weren't the only ones that we lived on, but they are probably critical to the presentation that I'm about to tell you and the struggle that we've had, the nasty, dirty struggle that we've had with the New South Wales government about our continuation with our fishing rights and their attempt to take that away from us. もちろんですね、それだけではないんですけれども、今日の発表で最も重要となります、ポイントとして、その2つの魚、すみません、アワビとロブスターですけれども、その2つが重要になりまして、と言いますのも、私たちはこの2種を2つを釣るために、漁業するためにずっとニューサウスウェールズ州の州政府と戦ってきている、そのまさに汚い大変な戦い、悲惨な戦いを続けているからです。それが私たちにとっての漁業権の戦いです。Up until about 1985 to 1994, Aboriginal people on the south coast of New South Wales fished freely. We sustained our people, we sustained our soul, we survived. We paid our bills, we did everything on the resources that we had available to us, like abalone and lobsters and shellfish. 1984年から1994年まで、この私たちのようなニューサウスウェールズ州のサウスコーストに、南沿岸に住んでおりますアボリジナルの人々はですね、自由に魚を取ってきました。持続可能な生活ができていまして、自分たちで必要なお金を儲けて、なんとか魚の資源も自由に活動することができるような環境を続けてきました。About the time that I just mentioned, the New South Wales government brought in draconian laws that prevented us from exercising our rights to fish, our native title rights to fish, and they created, through its own legislation, a property right within fish. So they actually sold shares to different people to enable them to catch the fish, and they completely left out us, the Aboriginal people who enjoyed that right from time immemorial. 今申し上げましたような年ですね、1994年といいますのは、私たちにとっては非常に厄介な法律ができてしまいました。その法律というのは、私たちの先住権を無視するような形で、他の漁業関係者たちに対してより権利が、より漁獲量が彼らに配られてしまうような、そして私たちアボリジナルだけがこの漁業をする中で取り残されてしまうような、そういった悲惨な法律ができてしまいました。It was about this time that we started to fight back. We thought that we were dispossessed
of our rights. They were taking that away from us, and we began the long fight back. この時からですね、私たちとして戦い返す、私たちも戦わないといけないということを気づき戦ってきました。その権利というのは私たちにとっては長年、本当に長い間ずっと昔から先祖たちから私たちに続けてきたそういった漁業、その権利を奪われたわけですから、それに対して戦わないといけないということが私たちは気づき戦い始めました。And the fight has been extremely dirty. It entails fishery compliance officers and police harassing us at every step, chasing people into the water. We've got a video here to show you directly about how much aggression these people have used to try and stop us from agitating our rights and to trying to advance our rights as Aboriginal people. その戦いといいますのは本当に汚いものでして、ニューサウスウェールズ州のコンプライアンス、漁業担当官たち、それから警察官たちが実際に私たちを逮捕するといったようなこと、それから海の中まで私たちを追いかけてくるような、そういった威嚇のこともありますし、私たちをずっと私たちの権利である先住権を失わせるかのようなそういった強い圧力をかけてきている。今からその映像を見てもらいます。This always happens to me too. The crystal clear waters of the Yuin Nation have sustained families along this coastline for tens of thousands of years. Since he was a child, Kevin Mason has dived into the deep for seafood, a cultural practice passed down from his elders. We've done it hundreds of thousands of years, you know, and it's been taught into me how to hunt and gather and feed me mob. On an October afternoon 3 years ago at Narooma on the New South Wales south coast, a dive to feed his family turned ugly for the great-grandfather. As Kevin Mason is in the water gathering abalone, camera vision obtained by 7:30 shows a New South Wales fisheries officer is watching him on the rocks nearby. He sprints into the bay, chasing after Kevin Mason. Hey, Kevin, stop! Fisheries, stop! Stop, Kevin, I want to check those fish! Kevin! Stop there! Kevin repeatedly tells the officer he's a traditional owner. You know the rules here. I'm an native title holder, mate. Okay, come and talk to me. No, I'm talking to you right now. Yeah, come on. Come on, don't touch my Kevin. food. Don't touch my food, please. Kevin. The officer instructs the elder that he must give up his catch. Nicely, please, Kevin. Come with me. Hey, come on. Don't get nasty with me. I'm not gonna, Kevin, Don't get nasty. I'm not going to hurt you. Just stop I instructing know, me. come on. It's just scary just to see them. Just as scares the daylights out of me. I got my laws. All right, stop. On the shore, he's questioned and cautioned, and his catch and gear are seized. I said, no, I said, I'm Aboriginal, a native title holder, and I said, I can take anything I want in any closed waters, anywhere. I've got a right to. That man that you just saw on the video, the guy with the beard, with the white beard and the black face, is a 74-year-old great-great-grandfather from Narooma. 今見てもらった男の人はですね、白いひげをつけていたあの男の人は74歳でして、ひいひいおじいさんにあたるナルーマからの男の人になります。The video you just saw was taken from the compliance officer's video cam that they hold on their shoulders. That same video, they chased him out into the water, they grabbed him, they got him in a headlock, they took his abalone off him.
今見てもらったビデオは、実際彼を捕まえた側の漁業家担当官が自分の肩で持っているカメラで撮られたビデオです。そして彼は実際にこの方をヘッドロックして、そしてアワビを取り上げたということになります。They charged him with possessing abalone and they charged him with assault. A 74-year-old man chased by two burly, big fisheries officers charged a 74-year-old great-great-grandfather for assault. すみません。Big. 今ですね、アワビを持っていた、そのことでまず、捕まっているわけですけれども、さらにこの本当に、大きな男、いわゆる漁業家の担当官、コンプライアンスを求めてくるコンプライアンス担当官は、74歳のおじいさんに対して、おじいさんから、迫害を受けた、攻撃を受けたということで、アバロニを持っていたことと迫害を受けたことで彼を捕まえると言ってきました。I've got many stories like that, some really terrifying stories, but we haven't got time here tonight to discuss these. This is one thing that when I was invited to come here, we had to bring this story to you. This story went nationwide in Australia and has left a lot of people outraged. 私はこれに似たようなたくさんの本当に怖いストーリーを知っていますし、聞いてきますし、持っていますけれども、今日はそれを全て話すには時間がありませんので、このストーリーを選んで持ってきました。今回こちらに招待された時にですね、こちらの事件が本当に大きなものになってオーストラリア中に広がった話題となった事件ですので、今回ふさわしいと思って持ってきました。But these compliance officers and police doesn't stop there. They chase people into the water. They have surveillances, innovative surveillances, which I'll explain to you in a moment. このような漁業担当官たち、そして警官たちは彼らをそこで岸で終わるんじゃなくて水の中まで入ってきて追いかけてきます。そして、今から説明します少し革新的な監視という、強気の行動に出てきますが、今からそれについては説明したいと思います。We went diving one day just south of Bateman's Bay on the south coast of New South Wales. And we took a dog with us. And as we were going out to the point to jump in the water to fish, the dog took off up the bush. And it started chasing a tree that was running up the hill. It was a fisheries compliance officer dressed up as a tree following us down the road. Which bay is it? Sorry? これはですね、ある日私たちがダイビングに行った日、ダイブして、漁に行った日の話なんですけれども、ベイトマンズベイという、先私たちの近くのところの南側のところにですね、犬を連れて行きました。そして
水に飛び込むポイントまで来てですね、飛び込もうとしている時に私たちの犬が森に向かって走っていってしまいました。なぜ走っているのかと思って後ろを見ると、ある木がずっと動いているからです。その木を追って私たちの犬はついていったんですけども、その木というのは先ほどから説明しているような漁業担当官が木の格好をして動いていたからです。There are other, surveillance officers are dressed up like with black painted over them like the army, trying to look like a burnt log. Those are the funny ones, but they have sophisticated their surveillances these days. They have drones that fly over all of us. They have roadblocks and every other mechanism that they have available to them, they throw at us to prevent us from fishing. Sorry. Like an army. この先ほどから申し上げておりますようなこの担当官たちはいわゆる監視担当でして監視担当官でして、顔を真っ黒に塗ってブラックペイントをして現れたりであるとか、それからさまざまな形で身を隠して現れたりもして隠れていますし、また時々は洗練された方法で例えばドローンを使って私たちを監視してきたり、また道を塞いだりといったようなことまで本当にたくさんの方法で私たちが伝統的な方法で漁をすることを止めようということをしていきます。So that's the kind of level that the New South Wales government will go to try and prevent an Aboriginal right to fish that we have had since time immemorial until they've tried to take that away through legislation. 今話しましたように、このレベルまでニューサウスウェールズ州の政府たちは私たちの釣りをするという漁をするという先住権を抑えようとしてきます。私たちの剥奪しようとしてきます。私たちの先住権ははるか昔、私たちが記憶がある以前の昔から私たちが続けてきた慣習であります。I'll just fast forward a little bit from my presentation because we have an important presentation by our lawyer here. As was mentioned by the presenter, the Taiwanese presenter, I forgot his name now, my apologies. He mentioned that in Australia we had a High Court decision called the Mabo decision. 少しですね、私の発表を進めていきたいと思います。と言いますの、私の横にはですね、素晴らしい弁護士が来てくれていまして、また話をしてくれますし、また先ほどの台湾の方の発表で、ちょっと名前忘れてしまいまして謝りたいと思いますけれども、台湾の方の発表で、麻婆事件、麻婆判決というような話がありました。それについて少し触れます。That Mabo decision provided us with a native title right in Australia, which meant that Aboriginal people, if they were able to prove connection to country, had a right over that country. We had a right of say, we had a right to land, and we had a right to resources. この麻婆判決が画期的だと言われています理由は、その麻婆判決のおかげで私たちは先住権が示せているからです。私たちは自分たちの地域の先住民であるということ、アボリジナルであるということを示すことができれば、私たちはその地域において発言権、土地の権利、そして資源の権利があるということを示すことができるようになったからです。That was a court decision,
and the federal government had to create legislation that would enable that decision to become practical. What they realised was that they had to give certainty to people who already had a property right in Australia. 今のはマーボー判決はですね、先住権が実際に国の政府が先住権に関する法整備をしないといけないと、法律を作らないといけないということになりました。しかしながら同時にすでにこの国で自分の財産を持っている、所有権を持っている人たちにとっても何かしらの継続保障を継続しないといけないということにもなりました。They introduced legislation to try and provide that certainty to people who was panicking that Aboriginal people had a right to their backyards. Part of that discussion that we had, we were able to insert a provision in that legislation called Section 211, which specifically dealt with Aboriginal fishing rights. そのような人々はですね、この法律ができる前に自分が持っている家の裏庭の土地が、もしくは自分の家の土地がこのアボリジナルたちによって持っていかれるかもしれないと、そういったような自身の財産を心配したわけです。しかしながら私たちはそういったことではなくて、こちらに示していますように、私たちができたこと、この先住権法によってですね、211条によってできたことは、私たちは私たちの土地やそれから私たちの水ですね、海その他の資源水域に自分たちの権利があるということを実際に法規制に書くことができました。そういった規定が書かれました。They also set up what they called a National Native Title Tribunal, which tried to lessen the adversarial approach that the Mabo decision created. It created a court process. And the tribunal had a conciliatory approach to two warring parties over the same property right. What parties? Property right. Two parties are commercial Aboriginals. それからまたその政府はですね、先住権調停機関というものを作りまして、その機関によっていわゆる相談ができるように、財産を持っている人たちとアボリジナルの人々の権利の調整を行うような、いわゆる相談ができるような調停機関を作りました。It was during this time that we were having discussions that one of the government officials come up to me and said, Danny, why don't you just succeed that you don't have the right anymore and that you need to buy back those rights? それからその時そのような話し合いをしている最中にですね、政府の役人が私のところにやってきて、ダニーよ、なぜもうそういった権利を諦めないんだと、自分たちで土地を自分たちで買うようにしないのかというふうに私に聞いてきました。I of course said no, and he said, well, what if we bought them back from you? でもちろん私は諦めませんと。私たちはずっとこのすみません、失礼しました。
漁業権ですね、なぜ漁業権を諦めないかというふうに聞かれたんですが、もちろん私は諦めるわけはないというふうに伝えました。そうすると政府の役人は、じゃあその漁業権を君たちからさらに買うよと、買い戻すよというふうなことを言ってきました。My response to him and his government was this. It was simply this, that my Aboriginal right to fish is not for sale. Because they don't belong to me, I hold them for a little while, then I hand them on to the next generation. So how can I sell that? ですので私は彼にさらに言い返しました。私の先住権、私のアボリジナルとしての権利は、漁業権はもちろん売り出し中ではない、売るようなものではないということです。そして私にとってのその先住権、漁業権は私だけに所属している、私のものではない、私がある程度の期間もちろん持つけれども、そして次の世代に受け継いでいく、そういった権利なんだということを伝えました。So that left us with, I guess, the same adversarial place where we began. We couldn't sell something that we only held for a little while. They weren't prepared to give us what we wanted, so we had to do something in different jurisdictions. そこでですね、結局このような経緯を経ましたけれども、結局私たちの状況というのはほとんど変わらないような状況にありました。彼らは、政府側は何も認めたくない、私たちは私たちの漁業権を認めさせたい、そういったところで膠着状態でしたけれども、私たちはさらなる行動を取る必要がありました。In 2009, we were able, we, the Aboriginal people of New South Wales, were able to convince the New South Wales government to amend the Fisheries Management Act to insert an Aboriginal fisheries into it, called Section 211, 21AA, sorry. 私たちはですね、2009年に私たちと言いますのはニューサウスウェールズ州のアボリジナルの先住民ですけれども、私たちはいわゆる法律としてすでにあった漁業管理法に関して修正法を政府に作らせることができました。それがこちらにあります特別規定でして、第 21AA 条となっています。漁業管理修正法ですけれども、アボリジナルの文化的漁業に関する特別規定という規定を法律にニューサウスウェールズ州の法律に埋め込むことができました。Now, you must remember that all this was going on in the context of people being chased by fisheries officers. They're being dragged to court with no resources to defend them. They are being jailed. Once a person gets charged for a fisheries offence in New South Wales, fisheries do not have to take them to court for 2 years, which causes a real big strain on their families, their mental health, and everything else that you can think of. はい、もちろんですね、忘れてはいけませんのは、こういったような法律上の話をしていますけれども、この間にも私たちの仲間はですね、先ほどから申し上げていますような担当官たちに追いかけられて、警察たちに実際に裁判に持っていかれて起訴されていきます。起訴されるとなかなか時間をかけてですね、なかなか判決が出ない、かなり長い作業を2年間ぐらい私たちは待たなければいけない、捕まったままですね。しかしながらその間も金的資源もなかなかありませんし、非常に家族がご飯を食べていくこともままならないような、そういった難しい状況がずっと
続けられているということも忘れてはいけません。So it was in that context that we had to sit down and talk to someone that had pursued us, tried to jail us, bashed us, poked us in the eye, and we were asked to be cordial, polite, and have a proper discussion with them about what was Section 21AA meant. So that means how many abalone could you catch? はい、ですので、このような状況の中で私たちは追いかけられて、起訴されて、牢屋にも入れられそうになって、また攻撃的にですね、目をつかれたりすることもありました。そんな苦しい、暴力的な状況の中において、私たちはこの条項をですね、礼儀正しく議論する必要がありました。その議論の中で、実際にじゃあアワビをいくつ取れるんだ、そういったことを実際の細かいところにまで礼儀正しく議論する必要がありました。So we started the negotiations, and we already knew that there were little room for an Aboriginal fisheries to be inserted into an already overexploited New South Wales fisheries. And if we care about nothing else, we care about the environment and we care about the survival of our very special resources and species. しかしながらこの交渉の中で私たちはすでになかなかそれが難しいことを意識していました。と言いますのも、私たちアボリジナルが漁獲したい、得たいものというものはすでにかなり枯渇していまして、漁業資源としてもうすでに過剰漁獲されている状況にあるから、環境問題でありますとか生態系の問題、そういったものがすでに起こっている中ですので、私たちはそんなにたくさんの漁獲ができるような文言を入れれるとは思っていませんでした。So not surprisingly, we were unable to get the government to agree with commencing 21AA without regulations. That means Aboriginal people can go and fish and take what they want. If there are any concerns about environmental issues, about overfishing a certain species, then we required them to sit down with us as well as industry and the environmental movement to discuss ways in which we could still continue on with our fisheries, but wind back other parts of it to make sure that the environment was protected. ですので、結局のところ驚くこともなくですね、この21AA 条はですね、規制をつけられてしまいました。その規制というのは環境に関する規制でして、環境の懸念があるときにはいわゆる漁業産業とそれから環境の活動をしているような人たちと責についてどれぐらい漁獲していいか捕獲していいかというのを話し合わないといけないというような規制がつけられてしまいました。So the negotiations broke down. So the current law still exists for Aboriginal people. The law provides for a person who has not got a license or a property right in that fish, in abalone and lobsters, which is our traditional fish, can only take 2 of each of the species.
if an Aboriginal person gets caught with more than 2, if he gets caught with 3, or her gets caught with 3, I apologise to the ladies in the room, they can be found guilty in a court of law and be sentenced to 10 years jail. That is the current law in New South Wales. ですので、私たちの政府との交渉というのはある意味で破談してしまいまして、今もその規制がついたまま法律は続いています。その法律というのは、いわゆる一般的な私たちを含めた人々が1日に取れるアワビは2個だけです。そして1日に取れるロブスターも2匹だけです。そして3匹もしくは3個取ると有罪となって10年間の禁錮を受けることもあるというふうに今も続いています。Now, I bet by now you are saying, this guy's got no good news for us. 皆さん私の話を聞いて、この男は私たちに教えてくれるいいニュースは一つもないのかと思っているかと思います。Well, there is a bit of a shining light on in this subject, and that is that on the south coast we have a native title claim which is born out of the Mabo decision, which created property rights for Aboriginal people. We have lodged a claim over waters just south of Sydney down to the Victorian border. しかしながら実際には前向きな光の話もあります。私たちはサウスコースですね、この南岸にいます私たちはマーボ判決の後、私たちは先住権を認められるような法律ができまして、シドニーの南の部分からビクトリア州のすいません、州境までのこの岸が、私たちには岸があります。Part of the claim probably relates to our topic that we're discussing this week. That is, we've claimed around 12 kilometres out to sea, as well as the estuaries out to sea. And the government did not contest that. And I mean that they didn't, they could have filed, Kathy will be able to help me out here. Because they didn't oppose it, the claim stands. 今からですね、弁護士のキャシーさんからも教えていただけると思いますけれども、この岸に関しまして12km 海側12kmを進んでいったところまで私たちのものであるというような主張申し立てをしまして、政府側の方はそれに対して反対意見を述べなかったという状況がありますので、今私たちはその主張申し立てを続けているという状況にあります。And around about the same time, the Aboriginal people on the south coast set up a fisheries working group called South Coast Aboriginal Fishing Rights Group. And probably the reason why I'm standing here before you is the work that we've been doing in relation to that, by prosecuting our fishing rights and making it known to as many people around the world and around Australia that we can, is the reason why we're here, and I'm sure why I'm here, I'm sorry. And I'm sure that that group caught the eye of the organisers of this group, and hence our
invitation, and thank you very much for that. 私たちの戦いの中でですね、このサウスコーストのアボリジナルのグループの中で、私たちは自分たちの権利、漁業権を訴える、漁業権を進めていくワーキンググループを作っています。そのワーキンググループがさまざまな活動をしていく中で、皆さんにもオーストラリア全体にも知ってもらって、そして世界にも知ってもらうような私たちの活動っていうのが知れ渡ってきました。それをおそらく今回のオラポロの皆さんもどこかで私たちのことを知ってくれて、こうして私たちを招待してくれたんだと思います。このように活動が広まっていくことが一つの光だというふうに感じていますので、皆さんには本当に感謝したいと思います。ありがとうございます。And like the second last presenter that we had, the ugly guy on the end このですね、私の stands before you today. この写真の一番、右の、醜い男がですね、今ここに立って話をしています。So, because of what we've done, and because of some of the legislative things that we were able to get done, we have been supported by a group of wonderful people. And because we're not rich, we are poor. We got a wonderful lady here sitting beside me. She's trying to hide. Her husband, and a lot of other lawyers around the place, researchers, and everything that we need. We've been able to get these wonderful people to advocate for us in court in a way in which we would never be able to do. And I thinking about blowing Kathy's trumpet, but I'll let her do that herself in a moment. But over the last couple of years, when there's 80 people that's tried to be prosecuted by New South Wales Fisheries, Kathy has got them off. はい、私はですね、ここで私の方の話は終わりにさせてもらいまして、ここからですね、キャシーにつなぎたいと思いますけれども、私たちのこのような取り組み、今見てもらったような少しながらの法律的な法の下での成功といったものは、素晴らしい人たちのグループの人たちのサポートによって、支持によって成り立ってきました。先ほども申し上げましたように、私たちは貧しい人々でもありますので、このようなこちらに今座っている、隠れてはしまいましたけれども、素晴らしい女性、そしてこの彼女と彼女の夫、彼らのような弁護士のグループ、さらに研究者のグループ、彼らのようそういった人たちのサポートなしでは、私たちが今達成してきたことはできなかったと、自分たちではできなかったことをサポートして達成して、一緒に達成してきてくれている、そのキャシーさんにこれから喋ってもらいたいと思います。Delegates and Anu people, our story hasn't been finished yet. Yours haven't been fully told yet either. It won't get told by our adversaries. They will try to bury us deep as they can. We have to maintain the rage. We have to talk to one another as we are now. We have to gain solidarity. I will take from this conference
what I've learned from my Taiwanese brothers and the Hokkaido people from this beautiful land, and I will share it with my people, and I will share it wherever I go. I promise you that. And I just want you, I'm getting a bit emotional here now, but I really want you to stay the fight and keep it up. Thank you very much. はい、最後にですね、ここに来ている先住民のゲストの皆さん、そしてアイヌの皆さんに一つ伝えたいことがあります。私たちのストーリーは決して終わってはいません。そしてあなたたちのストーリーも語り終わってはまだいないでしょう。これからも私たちは戦い続けていく必要があります。私たちはお互いに話し合い続けて、私たち自身を支持し続けて、そして連帯していく必要があります。今回、台湾の皆さんからのお話や北海道のアイヌの皆さんからのお話をたくさん聞いて、私はこれを持ち帰って自分たちの仲間に共有していきますし、また世界にも伝えていきたいというふうに思っています。私は少し感情的になっていますけれども、私が皆さんに伝えたいことは、この戦いの中、戦いを続けましょうと、Stay the fight、ファイトを続けましょうということです。ぜひこれからもつながっていければと思います。ありがとうございました。